គេមើលមកយើងរឹងមាំរហូតគេមើលមកយើងខ្លាំងរហូតគេមើលមកយើងប្រកែករហូតអាមនុស្សឆាំជូតហ្នឹងប៉ុន្តែដល់ពេលវារឹងមាំពេកគេមើលទៅវាប្រកែកពេកអីពេកអញ្ចឹងទៅខ្លួនឯងហ្នឹងវាភ្លេចអាអ្នកដតីមើលមកវាអត់យល់ចិត្តយើងវាអត់មានអ្នកយល់ចិត្តទៅវិញហេតុអីបានរឹងមាំពេកវាអត់យល់ចិត្តដោយសារតែយើងហ្នឹងគេមើលមកឃើញយើងរឹងមាំពេកឃើញយើងប្រកែកពេកឃើញយើងល្អពេកដល់ពេលល្អពេកប្រកែកពេកហ្នឹងហើយដែលយើងហ្នឹងដែលយើងហ្នឹងវាខ្វះអ្នកយល់ចិត្តហើយហេតុអីបានអញនឹងវាលះបង់ដើម្បីគេហើយបានគេមើលមិនឃើញពេលខ្លះកុំបន្ទោសគេនៅជុំវិញខ្លួននឹងបន្ទោសខ្លួនឯងវារឹងមាំពេកវាប្រកែកពេកអញ្ចឹងគេមើលមកគេស្មានតែយើងនឹងវាអាចដោះស្រាយបានវាស្មានតែយើងនឹងអាចជំនះនៅឧបសគ្គទាំងឡាយនឹងបានប៉ុន្តែវាជំនះអត់បានទេប៉ុន្តែគេមើលមិនឃើញចឹងអារឿងល្អល្អបញ្ចេញឲ្យគេឃើញអស់ហើយអារឿងវេទនានឹងគ្នាណាដឹងឯងនៅកប់ក្នុងចិត្តម្នាក់ឯងចឹងកើតទុកម្នាក់ឯងចឹងចឹងបានថាគំរឹងមាំពេកអ្នកកើតឆ្នាំជូតឲ្យតែរឹងមាំពេកហ្នឹងគឺម្បាក់តិចឯងប៉ុន្តែនិស័យអ្នកកើតឆ្នាំជូតហ្នឹងរឹងមាំហ្មងអញ្ចឹងបានម៉ែឪក៏អត់យល់ចិត្តបងប្អូនក៏អត់យល់ចិត្តប្តីប្រពន្ធក៏អត់យល់ចិត្តកូនក៏មិនយល់ចិត្តអាអ្នកនៅជុំវិញខ្លួនហ្នឹងក៏មិនយល់ចិត្តដែរពួកមនុស្សឆ្នាំជូតគេហៅថាមនុស្សឆ្លាតមនុស្សប្រកែត្រង់មិនខ្ចីនិយាយដើមគេទាំងអស់អញអត់និយាយដើមគេទេអញ្ចឹងបានទៅណាគេចេះតែស្អប់ណាគេស្អប់យ៉ាងម៉េចវាអត់ចេះនិយាយដើមគេគេស្អប់ហើយទៅណាតក់ម៉ក់ទុយមួយតែឯងហ្នឹងអាណានិយាយដើមគេនិយាយអាណាធ្វើអីធ្វើអញមិនដឹងទេបើទៅធ្វើការដឹងតែពីធ្វើការចេញពីធ្វើការអញត្រឡប់មកផ្ទះបើដឹងថាទៅលក់ដូរអញគិតតែពីលក់ដូរចេញពីលក់ដូរអញមកផ្ទះហើយអត់ចេះនិយាយច្រើនទេអត់ចេះនិយាយច្រើនទេអត់ចេះខ្វាយខ្វល់រឿងអ្នកណាទាំងអស់ប៉ុន្តែអាហ្នឹងដែលគេស្អប់គេថាអូមីមួយនេះអឺកើតឆ្នាំជូតមីនឹងអឺអូមីនេះអខ្រក់បាទអីអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែយើងមិនមែនអាក្រក់ទេប៉ុន្តែយើងមិនចង់និយាយវែងឆ្ងាយអាមិននិយាយវែងឆ្ងាយគេថាយើងមិនចូលគេណាចឹងហើយយើងកើតឆ្នាំជូតយើងចេះនិយាយដើមអ្នកណាទេប៉ុន្តែគេនឹងនិយាយដើមយើងគ្រប់តែគ្នានឹងគេថាយើងចេះគេថាយើងចុះគេថាយើងនឹងណាណីអីអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងណានិយាយអីនិយាយទៅកុំតែខ្វល់សំខាន់លើយើងយើងដឹងខ្លួនយើងច្បាស់ហើយគេថាអ្នកកើតឆ្នាំជូតចរិតតួឯងចរិតតួឯងតួឯងយ៉ាងម៉េចមិនមែនថាមានតែអញឯងខ្លាំងហ្នឹងមិនមែនអឺទេចរិតតួឯងហ្នឹងបងប្អូនមើលរឿងថៃដឹងហើយតួថៃតួរឿងតួឯងរឿងថៃនាងដែលតួឯងហ្នឹងគឺគេវាយគេធូបបាបគឺគេធូបបាបគេអីហើយនៅតែយំទឹកភ្នែកមិនដែលហ៊ានបញ្ចេញឲ្យគេដឹងទេមិនដែលហ៊ានឲ្យគេដឹងទេមិនបកស្រាយទេទោះបីជាគេធ្វើបាបយ៉ាងម៉េចក៏មិនបកស្រាយដែរអាគេធ្វើបាបមិនបកស្រាយហ្នឹងឯងបានខៃចរិតតួឯងអញ្ចឹងបានយើងគ្រប់គ្នាយើងមើលរឿងថៃទៅយើងមើលរឿងថៃយើងស្អប់តួឯងណាពេលខ្លះថាអើយមីតួនឯងក៏អមេះម៉េះហាប្រភ្លើប្រភ្លើម៉េះគេដណ្ដើមប្តីឲ្យគេកេងចំណាញ់ឲ្យគេធ្វើបាបឲ្យអីហើយនៅតែបន្តតងគេទៀតពេលខ្លះយើងខឹងណាចរិតតួឯងចឹងណាបាទគេវាយគេធ្វើបាបគេអស់រឿងឲ្យនៅតែមិនហ៊ាននិយាយទៀតចឹងណាបើយើងប្រៀបធៀបមកមនុស្សដែលកើតឆ្នាំជូតវិញណាទោះបីជាជួយគេយ៉ាងម៉េចក៏ដោយលះបង់យ៉ាងម៉េចក៏ដោយគឺមិនសូវបានគេតបស្នងសងគុណទេបាទមិនដែលសូវបានគេតបស្នងសងគុណទេប៉ុន្តែបើសិនជាអាខុសរបស់កចរហ្នឹងគេរំលឹកដែល20ឆ្នាំធ្វើបុណ្យមិនក៏គេមិនជួយយើងដែរអញ្ចឹងពេលខ្លះហ្នឹងចិត្តហ្នឹងវាថាដែរវាឈឺដែរចិត្តហ្នឹងវាឈឺថាម៉េចឈឺតាអញខំជួយគេខំលះបង់ដើម្បីគេដែរចុងក្រោយគេគ្មានអរគុណអញទេគេថាឲ្យអញទៀតអញ្ចឹងជាមួយថ្ងៃក្រោយអញឈប់ជួយមកអាអ្នកកើតអញឈប់ជួយហ្មងបដិញ្ញាខ្លួនឯងអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែថាតែថ្ងៃហ្នឹងស្អែកឡើងគេមកលួងហ្នឹងគេប្រើហ្នឹងជួយគេទៀតហើយយើងហ្មងថ្ងៃអ្នកកើតឆ្នាំជូតហ្នឹងណាលោកអ្នកណាខ្ញុំសូមជម្រាបលោកអ្នកដោយត្រង់ហ្មងទាំងប្រុសទាំងស្រីបើគេមិនពឹងយើងគេចាត់ទុកយើងដូចសម្រាមអញ្ចឹងដូចលាមមួកអញ្ចឹងអាហ្នឹងបើគេអត់ត្រូវការពឹងយើងគេទុកយើងចោលគេចាត់ទុកយើងដូចលាមមួកចាត់ទុកយើងដូចសម្រាមអញ្ចឹងប៉ុន្តែបើសិនជាគេត្រូវការពឹងយើងណាលោកអ្នកណាខ្ញុំសូមជម្រាបជូនហ្មងគេលើកទូលយើងដូចស្ដាច់អញ្ចឹងគេបោកយើងប្រើអញ្ចឹងបានថាអ្នកកើតឆ្នាំជូតនឹងឆ្លាតណាស់ប្រកែកណាស់ឆ្លាតគ្រប់រឿងស្អីក៏ចេះស្អីក៏ដឹងស្អីក៏ប្រកែកដែរស្អីក៏ចេះធ្វើបានដែរប៉ុន្តែល្ងង់នោះវាចាញ់តែបោកគេហ្នឹងណាអាប៉ុន្តែវាមិនដែរចាញ់បោកអាណាទេចាញ់បោកទៅបងប្អូនឯងហ្នឹងដវល់ដាក់បងប្អូនឯងហ្នឹងបោកប្រើបោកខ្ចីលុយបោកស្អីអញ្ចឹងទៅគេមានទុកនឹងដេកលក់ទេចិត្តគិតរឿងគេអូគេនឹងយ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចបេះដូងបរិសុទ្ធណាស់ឯងនឹងឆាំជូតនឹងមហិមាប៉ុន្តែបើឯងមានទុកគ្នាអាណាមកចិត្តទេបាទហើយបើក្រនឹងគ្នាអាណារាប់អានគេកាត់កាលចោលអស់ឲ្យមិត្តភក្តិមកអញ្ចឹងបងប្អូនក៏អញ្ចឹងដែរម៉ែឪគេមិនរាប់អានជាមួយដែរគេឃើញមុខគេជេរឃើញមុខគេបចោលអាក្រក់រហូតប៉ុន្តែបើយើងមានលុយនោះអូម្នាក់មកហើយមកលួងមកលោមកបោកស៊ីអាឲ្យស៊ីទៅថ្ងៃក្រោយឯងក្រទៀតគេរត់ចោលទៀតឲ្យរៀងណា
hay bên nhà chăm chút na bông phôi na anh nhà chân anh xin đi khi anh na kéo bông phôi anh đi chưa khi ông mà anh nhà đốt tay chân anh nướng thon mặt đá này mà được dương à sạch chim kia anh nhà kéo đốt tay chân anh nướng thon mặt đá không khoan vấn đề khoan là chưa chất sắt thúng này à bông phôi anh chỉ đốn môi chỉ đốn pi nó là gì bị chân anh chân tia chân đi dương mà về việc về để dương khó về bơ nghe gì đi dương sầm lọt sầm lăng sọt tật mọt thải nâng anh nó vừa quên tình nia về cao tục về cro về ấy có mà nơi chết anh khai long cro có mà nơi chết anh nhá cũng gặp anh nhá nên những anh nhá cùng tao vẽ cái thảm bom phá ôn anh nhá dương về cro cái deal chẳng kìm ao dương ngõ bùi kì tay khai khôi bùi kì mưa nghe dương thao mưa nghe dương đôi sáng mẹ âm chẳng dương về ăn sọ tật nè màu mình hiền to to mỗi kì tay sọ tật nè chư chật rồi về chư chật tới khơi cái mưa nghe bê có phẳng to su hậu xìa về miên tây à bom chuối dương sang lỗ hổ xì dây miên tới bàn miên móc kê cho này anh tiết cả khó cái mưa nghĩ cái stock tắt mót bảo pe anh miên kê cho này anh tiết kê dây đam tiết cái đam nó mình đưa vào miên đó lên đăng về rồi xì ấy đây mình đăng vào vó chuối cứ nhiên thế hổ xì không chấp bắp tết bao kê tới chẳng được tiết anh phẳng chẳng ngọc hiền đệ hiền buồn này phẳng rơ tầng đây tầng bảo phun smart bay kia nào bảo pe chẳng tới chẳng tật không hả nè thả nó miên á bom ôn anh nâng bà cái dương miên nâng ở cái dương khó nó điên dương tham ái tệ điên mà pe dương miến vì tôi chỉ tranh máu na ai nhớ oxy bao kẹt kề na đây say say nè nằng ai nhớ oxy bao kẹt oxy không cho bắp anh chẳng chẳng nay nâng tia cho nên đi anh tiệt hơi đâm tia anh thay em tiệt được đâm tia tham ái đâm tia là chăm mơ mơ ngày nào việc cro anh chăm từ mơ đấy việc miên man bảo man chăm mơ tịt tiệt việc cro anh sao cho anh giang mọt mà đưa hay mà đưa lộc ơi lộc cái quả cro mày khơi kề miên o tới bọn anh ấy khi ông nó khơi kề quá nhọn nát nó nhầm lược đây sập pe sông ba rồi mày bật thục xạ sập đây chui tới kề miên tới nè bật khơi kề cro bật khơi kề miên nhom o nó lục ơi lục kề bon kề việt nam kề kề miên o con kề tiệt mày đội nhẹ khạc đi khơi kề khó nó choan kề dây đau kề sập tới kề cầm nứt mình cắt mình giết ăn này nay say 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 chân tới đập bên lưỡi đó kề kề chư chắc kề rau xì miên tới chấp đầu mày con kê này thà kê nó người na rau xì khâu chấp bắp viên man tê viên man bẩm man tê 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 phải cro với những chấm mưa tạt cro sao vậy yeah mọt à sao tư mọt ấy đang việc cao mất sầm đẹp sao kia vậy yeah mọt ông tư này bà nè na thưa pet gặp hai vui nè na cả đôi tay yeah mọt nó một con thì sao chấm o ok cô na cô cũng đề so na cô nè cô tự đi o ấy chạy đam nó sập độc to nó giặt na chỗ này nên tiêu cho nên đi cái sao vậy yeah mọt nó cũng tự đề việc na ở việc tục tầng này giặt một chân tư rồi sập tới chập chia thì thấy gặp liền nhảy chẳng đất khâu chất nhóm nẹt cao nam chú đã về khá nhóm cùi tia đã ở trong do à mà nếu nhóm về chỗ chất do à rương kê một liệp thiệp rương khuôn ảnh do khuôn ảnh chị Obama chẳng đất nẹt cao nam chú đã bằng chân sau đấy để hướng kê cũng là đất kê bị vào bóch cuốn khủ lên bàn một tụ tia thật thiết là con trai là trong anh ta mà chỉ vẫn là đất là con trai cao nam chú đừng về rừng ngon phê chứ mà cả nào về rừng ngon phê chứ chú ý cái hãy khuyên bàn một ngọt tích huyền bàn lật tập hồ đi phải chơi anh nhạc đám đám anh nhạc đám anh nhạc thái là bê ban phải tố một cái bê xì ồ ăn nâng lại trở đặt nẹ tao chán chút đấy bình dây bị tha chui kê quá quay mặt này chui kê là bê khôn anh miên tục mẹ là chui đi chẳng bàn thai dù lõ là lời nâng bông của bạc bông viên tình yêu nhạc cao chán chút đã lời nâng á tại à hộp an nhiệt mà dạ sẵn là thơ mà nữa mà thì dùng sân miền bán xì phân nó cũng tập khoa bạch hộp tên nhiệt nó không hiện bàn bây giờ tế cô này cả anh có mẹ là chui đây đọc về anh miên nó là lấy nó có mẹ là khi mô tỏ xa nâng tia ốp ô xa tơ anh đây ú cái chạm tới chẳng anh chạm tới nâng tia chạm ở trên đi thế bọn phụ kế nó bạp hỏi bọn phụ kế cái khơi bọn phụ tình làn thamay tình tiết mấy cái ốp ô xa tơ ạ khá chi phí bói bài đã khá chi phí rõ tên ạ kì ri ốp ô xa tơ bằng học Facebook chuối ốp ô xa tơ bọn chẳng nghe để bọn phụ anh nhạc cái sáng chút nâng anh miên tinh tiệt màn tích nâng tinh làn màn tích nâng ngô gì vì chẳng anh không có bao nhiêu vậy đào là nó bằng lù hết nó là nó tiệt nó bằng lù hết nó chờ mơ tệ tích tiết xe tạc cách mà nó ọc lùi bóng kia này sao lại giác mất tình yêu kia rập ốc dầu bình nhưng thật tế câu này câu nên có chẳng nghe vậy chẳng nghe vậy mày hả bóng phôn kia kia cách nam sinh kia sẵn lãnh kia ốp ô xa tàu kia tình một tô môi xong thật đòi lan kia ốp ô xa tàu tình xây có kia ốp ô xa tàu đây à ai nâng xem chút đâu về tình yêu mà chỉ vật đất miền thay na xa sàn xa sàn nâng nhăng mách miền lôi tình lan chi hai kìm ốp ô xa tơ hai kìm bao dây đám thấy bằng lưu tiết dây đám anh tiết này cũng mày mày bỏ ngay chả hai chân bàn tha cùng tật khoa là miền ấy thương nông tư mạch tật khoa là nà tê cô nói con chưa không tới này tôi kì thảo lưu hà chung nhắc thơ cụ dù hai mày có khuyên lôi xì phẻ mỗi chân chi kê anh ớt lôi là tật khu miền lôi khu tinh chi hết mạch mà phạm chân thử
ครูไปอัดเลยไม่ปรับเต้ไอ้แต่เมียนเลยเต็งยาผมมวยเราจีโดยตะเกียดได้การมาจีมันเรื่องน้ำจังฮือฮาก้นนะมันไปอัดเลยจังมาทากคนใจนะจังไอ้ครูเมียนลุยจีผมมวยเราจีอ่านังเมียนแต่เวลอยมันเนี่ยเฉินเฉินมานั่งดังบานลานชิกเกย์กลมส่วนนะบอมอ้นชงอลเมียนเนี่ยส่วนหลังครูมาจมหายได้บานเมียนผมมวยเราจีเกย์อัดเลยเมียนลุยติงจีได้อ้อยบ่าเมียนน้ำจังจีลานละอ้อเต้บ่าโยนเลยบ่าจังตัดยัยเนี่ยการแซมจูต่อติดเนี่ยการแซมจูคลาสจัดทมจัดทมยังแบบแหลบบองนำใบกรงครัวซาบิชโรลไปกี่เดียร์ใส่จังไรบ่าเฮ็ดไอ้เฮืองโยลุยเมาใจวีดอเสียนั่งไปคลาสไปจัดทมมาแผลประเดี๋ยวแผลประเดี๋ยวได้บันประเดี๋ยวเกินข้อมบองเอายืมอัดเมียนลุยใจนะบองดังเธอมาเจ้าเนี่ยจังแผลเกินสับประเดี๋ยวอันดังมาไปอันดังอัดซีเถื่อไอ้ลุยคนเรียงเถื่อติงมาหุบซีเถื่อไอ้เถื่อไอ้จังอะตื่นอดบ้านตื่นส่งใจลอยเกมาใจใจลอยมาเลียนสมอหอบลอยปีใจหอบลอยปีเนี่ยจองกาใจเกมาเลียนยอมมาดอเสียเลี้ยงเสียเลยมาเลียนนั่งกระทักไอ้โลเวียนลอยซองเกยอมมาเลียนมาดอเสียอดเมียนลอยซองเกอดเมียนลอยซองเกเนี่ยจองกานั่งมาตีอดเมียนลอยซองเกมาดื้อดอกได้ได้เดียวใส่จังไงแบบแอบได้อดเกิดเพียร์ถนอดลอยแบบปนอันยอมมาอยอมมาดำใบไอ้ดำใบหัวซีดำใบใจไว้เกอดเกิดแต่อันเขาหลุดมาชีวิตนั่งเป็ดแต่ปรังรอซีเมียนนักเกมได้แต่สายเลยท่าเกมเนี่ยรอดับปนดับเป็ดแคลครุนกรอกเดียวกอบกอบหมดจังมาทำมาชีวิตโกน้อยโกนันดับนั่นเนี่ยการแชมป์จุดจังบานครูมหาจุ่มเขียวมันเย่ยมท่าบักเขียวไม้เมียนโกนใส่ยมมันเยาเต้เนี่ยการแชมป์จุดนุบบ่าเมียนโกนใส่อันเยาเต้แชมป์จุดหัดไอ้รังมองเป้อันนัดโกนไปฮอตไปโลไปทอมเต้ไปฮอตอันเนี่ยการแชมป์จุดอัศรตามเราเมื่อใบมาชีวิตนักเมียนสำนางบานประเดินจำเกตเต้เนี่ยการแชมป์จุดนั่นนุเตยแต่ฮอตเตยแต่ปรังเตยแต่ปลายเตยแต่ขนาดเตยแต่ขนาดบานซีให้บอกมันปรังมันปลายมันขนาดมันขนาดเนี่ยออกในชีวิตนั่งแบบขมิ้นวิสนาบานซีลอยประเดี๋ยวบ่มเชื่อใจมันเนี่ยการชั่งจูดนั่งนุ๊กนะบ่าคือถ้ามาชีวิตนั่งรังมอมปีกให้บันเยวิธาอาเรื่องส่งลอยประเดี๋ยวส่งได้บานกี่ตีบ่มดัดจับส่งประเดี๋ยวนั่งกึศเปียดตึศกึศเปียดตึศบ่มดัดจับส่งลอยประเดี๋ยวบ่เปลสมเกให้บ่สมบองอ่ะอ้นสมลุยอ่ะสมมัดเกเอาอย่างนั้นโย่ปันแต่บ่สันจะสมมัดเกมันเอาอย่างนั้นอันชกโย่อันมันโย่อันชกจัดอ่อนรึงจังที่เรารึงขบาร์จังที่เนี่ยการชั่งจูดนั่นท่าอื้อรึงวอมนะจังบางช่องไต่ในใจยันท่าเนี่ยการชั่งจูดนั่งมาชีวิตขบาร์มวยตูลแผ่นใดแต่ไอ้เมียนเรื่องไอ้ดอกสไลมันเนี่ยไอ้เกิดมันเนี่ยไอ้ควอลควายมันเนี่ยไอ้เวทเนียมันเนี่ยไอ้สมไปแต่ไม่ประกาศต่อประกาศกลมโย่จัดและกลมทาลอยบองป้อนกลมทาลอยใบคือท่าเวทนีเฮ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยการแชมป์จุดใจมาคุมหายจมยิ่งตรึกอ่ะคือท่าเลี้ยบบังมาเนี่ยไอ้กึศมาเนี่ยไอ้เคลียร์เนี่ยโยนจัดเลยโอ้ยไงนั่งปุ่งมัวไม้กลายกับหายเนี่ยการแชมป์จุดแต่ว่าเนี่ยเล็กต้องติ้นเมรุจาวอ๋อบ้านเนี่ยจองการลุยไอ้เกย์โกนจองการต้องรุจาวอ๋อเวทนีควอลควายนะบ่าควอลควายเวทนีโดยสารคือรุจาวอ๋อเธอไอ้ก็คอยได้มาเยอะนั่นเนี่ยการแชมป์จุดสมกมายติดใจโกนได้โดยหลบไอ้ปราบจังท่าบนเนี่ยจองการลอยนั่งอ่ะเนี่ยได้จะเปะลอยยื่นไปรถเจ้าสก๊อตเวียมซองให้บนเนี่ยเลี้ยงต้องตินเมย์ต้องตินรถเอาให้เลยปงเวนตานี่มันเนี่ยเลี้ยงต้องตินอ่ะจองการลอยยอมมาเถอะไอ้ยอมมาดำไปเลือกดำการกรมครัวซานเอาไอ้เราซีเมียนกายื่นจองกาบานกาเฉินเมียนลอยเฉินกายื่นเลี้ยงต้องตินจะดังเฉินยัยไปยอมมาซีจกทองขี้อาเมียนานยัยเต้อ่ะประเดี๋ยวหนึ่งหมดไอ้ซึ่งหมดยัยบ่เปะเลยเมย์ต้องตินรถเนี่ยจองการรถอ๋อติดเดียวไอ้กอบหมดไทยใส่กาเต้นะอดการเงินเธอแต่เล่นต้องติ้นพลังลุยแต่จองการพลังลุยไอ้จังการบานกาบานแผลโยมอญามบานเมาโกซีโกเดิมหมดมันเงียบเดิมเงียบหายอะไรนั่งเมาเก็บเบานั่งอดช่วยดอกเสียไอ้เครียดเต้ไอ้เบเกนเนี่ยล้อเกี่ยนับนะเออโกนอันกับปนอันเนี่ยคนนี้จังเบาต้องติ้นอ๋อหายไอ้หายเกย์จองการเกย์รถหายนับกอดนะไอ้นะยังยัยจังเมาอ๋อได้เมียนหนุนเคลียร์ไทม์อาลุยนั่งเปย์บานซีสบายจัดอ๋อนะซีถังอ๋อเคลียร์ดอกเปย์เก็บเบาอ๋อมาประตูตัวมันเนี้ยมันเนี้ยยังท่าเต้นเนี้ยการแชมป์ชุดอ๋อใส่ใจชอบบอกซีอ๋อถ้าได้เอาไปได้จำเต้เธอใส่สำนางเกมเมอร์คนเธอใส่เมียนกรรมเมอร์ใส่เกสำนางนะใส่เกอคอลล่าปลัมลังยัวกระถอเตซ่าส่งลุยได้บองอ่ะบองไงยัยคงคอลให้บ่ายใส่แชมป์ชุดนั่งเวทตอนนี้กึศกูเตะพองสำใบพองติงมาหอบซีพองหอบซีพองโกนเรียนพองบ่เธอเตะชาวเธอมาเนี่ยไอ้เตี้ยติงมาเนี่ยไอ้เตี้ยใส่พองให้บักใจลอยตัวเนี้ยเกียบไรอัดคว้าตัวโอ้ไอ้รถกาตัวเนี้ยเกียบใจเตี้ยนะมาชีวิตนั่งการแข่งจูดนั่งบัดกึศบัดกุยเต้ชกกึศเต้เด็กสีเต้
ปไอซีมันซีปนังไปกรงมอมไปชอบรงมอมไปเต้คืนสวัสดีนะกรงควอลไปแม่เนี่ยเนี่ยการชามจูตารงมอมไปชอบรงชอบไปเธอคุณนนทบ้านคุณระบายเยอะได้วอลเกปตุ้งเธอเข้าได้เธอเข้าเข้าแล้วจังบานเปียกมาตาเนี่ยเธอเข้าอันเนี่ยอัดเธออัดอัดเข้าจังบานส่งจมีบจูนลูกเนี่ยครับเนี่ยการชามจูตั้งเลียบบองเฉินเมนเทนนั้นเลียบบองนะมาชีวิตหนึ่งปนกันแต่เลี้ยบ้องกี่กันแต่เบื่อมันเคยแต่มาช่วยเก๊เขียนบานคนเสียไอ้ตลอดมาวิ่งเต้อัดบานคนเสียตลอดมาวิ่งเต้โกนายขโมยใหญ่ชายใหญ่เมียนโกนั่นผู้โกนเนี่ยการแซมชุดบ่ายหยุดเพิงปั้นเธอโกนยังบ้านบ่าเนี่ยการแซมชุดอะไรหยุดเพิงบุญเพิงบุญเธอโกนอัดบานนี่สามสับสายวิ่งเธอโกนบ้านนั่นเนี่ยการแซมชุดมาสัญเชียอายุมาเพิงบุญเธอโกนยังบ้านยงยงกาตังเบียอยู่ปมวยดอกมันยังมีโกนแซมจูดบานเลยบ่าเธอโกนบานจังขมวยกับบานเลยจังเนี่ยการแซมจูดโป้นายขมวยยายโกนนายกุมรังมอมไปเกี่ยไปใส่ใส่ใส่บ่ามันดึงโปรเกชแซมจูดเกี่ยรังมอมมีจืดทอมาได้ปนใต้บ่าสั้นเชียมันดึงใส่รังมอมมันนั่งบรรทอมาได้ใครใส่เมียนกำนะบ่าจังฉกรังมอมมาแม่เนยฉกรังมอมมาจืดเข้ามาฉกรังมอมเลยไอ้โกนหัวโกนไอ้เนี่ยแซมจูดได้โกนนะจังคนไอ้นั่งโกนเออบ้านไอ้โกนน่ะอายุปนังเธอเออโกนลูกครูมหาจุ่มบ้านไอ้บ่าโกนลูกครูมหาจุ่มบ้านไอ้เดี๋ยวซาคนไอ้ชั่งชุดมาเพย์ผมบุญจังเวียปอนขยมนั่งเวียผมมวยดอกชั่งจังเธอโกนขยมบ้านบ่าจังบ้านทานนั่งน่ะฉกรังมอมไปเต้าไว้เฉลี่ยรังมอมมาเคลียร์บ้านไปยาวใหญ่ได้บ่เกี่ยวกับสายตัดได้หรือเกี่ยมันเกี่ยวกับสายน่ะมีแต่เกี่ยจอนผลลึกตัดได้ตายละกลางมวยตูนแผ่นใดแต่ไอ้โกนนั่งกลมตะกิดกลมตะควอลไปจังมันทางเยอะๆเยอะๆฉับชอบเนี่ยนะครั้งตั้งเนี่ยนะสอบสอบตั้งยงใหญ่ตรองจังเหม็นจังมันโกนเหมือนยังกดคอมมันทางเนี่ยการช่างจูดตั้งเลงประเดี๋ยวเฉินนะเลงประเดี๋ยวเฉินนะบารูนในประเดี๋ยวนายจำพวกเลงจาวตั้งบานไปยาวใส่อารูนในประเดี๋ยวเมียนจำนะโอซีคนไอ้ผังคนไอ้ได้นั่งให้ในเด็กบางทีจำไอ้โจลกราโอเคเถอะในเด็กจำลูกไอ้ตือกราโอเคเถอะในเด็กไอ้ลูกไอ้เถอะบาปเดียวเถอะให้บอกชนเราซีมาเนี่ยไอ้ฮอปได้ประเดี๋ยวอันจำได้แล้วบอกบ้านเธอบาปฉันเลนชาวตึกจังบ้านเนี่ยการช่างชูเพื่อฉันไม่ไม้ดึงนะให้ไอ้บ้านไม่ไม้โดยสารฮอปไปเรื่องมอมไปให้ประเดี๋ยวดาวเลนชาวไปไอ้จังเลนชาวตึกโย่ตัวไอ้ทิ้งเพื่อนไปย่อยอีกผมโย่ประเดี๋ยวมอไอ้ประเดี๋ยวจำโย่ประเดี๋ยวมอไอ้ประเดี๋ยวพนมให้ไปโย่ประเดี๋ยวมอจำแต่ลวงให้ไอ้เราซีฮอปได้ลวงกี่ทิ้งเราซีฮอปให้จำกี่ให้กี่โจลกระดาโอเคกี่เมียนใส่ทิ้งกี่กระบอกจัดทิ้งไอ้จังแรงเจ้าตัวบ้านไปยาวใส่เราไปทำไมทั้งไอ้โลกบ้านหล่อจังบ้านยอมทานนั่งนะเนี่ยการแชมป์ชูเพื่อเฉินนักเรียนวิสนาบ้านไปจำได้มาร้อยบ้านเนี่ยจะบ้านไปจำปีเนี่ยบ้านไปจำปีเนี่ยไอ้เนี่ยการแชมป์ชูข้าราชกิจตาใหญ่จังมันยอมไปที่ให้ได้บ้านยอมไปไอ้ซาวิอุรปบาปีจังบ้านเนี่ยมอญายสัตว์ปุ่มจอมเสียดไอ้ตัวยาวเถื่อยขณีเป็นจองบ้านไปได้จองบ้านได้ปัญญาเนี่ยมอญายไปสัตว์เนี่ยจอมมาเสียดนั่งมอสังคมปึงแต่ในเลือยืนแต่ได้นะให้บันไดสังคมปึงเลือยืนได้โยมาถือไอ้โกนนะโยปไดนอนมาจึงเอียดครูนนั่งสกจัดเปียจ่าโปลธาอังเชิญโยปไดไอ้โกนไหนสกจัดโนมดัดหลักถนอมตกสนับป่ะเหมือนแจ่จ่าปิดด้ามเงยยิ่งจังกระทาสกจัดโนมดัดหลักถนอมตกสนับป่ะบ่านั่งเปียปิดด้ามไม่นักยมยิ่งเปียปิดด้ามปิดด้ามเฉินโยมาจ่าเลยเนี่ยการแซมชุดกูมาจุ่มยิ่งถืออัดแบบไดจัดบานเต้แบบไดมันกลายเป็นแรงชาวได้ฉกโยฉกไปแต่เป็นประโยชน์อีเต้ไว้ไอ้ใหญ่ออกมองตาแม่ได้ก่อนจังนะให้บันเดียงขอครูนไอ้เกสลันเยอะกระดาโกนก้อนไปจุดเป็นนักบัตรใบเครียดได้กับครูดังได้คนไอ้ชามก้อนกับคนไอ้ชามจุดแรงได้จะมาได้คนไอ้ชามก้อนแบบแรงตอนได้จะคนนั้นในกัมพีจะมวยเครียดโตแต่เตี้ยตึ๊กนะบ่าจังบังกระทำพอกระทำไอ้โยเต้แบบปนนำจุดได้รังนะวิจัยไอ้เราอ่ะสอบมุกก็คิดเจ็บไอ้แบบเขาคิดเจ็บบ้านโดยสารคิดไอ้คิดโอซีได้คิดปากกาได้ฉันคิดเป็นขาดยืนเลนคิดเจ้าเต้แต่เขาคิดเจ็บไอ้ปัจจัยบางยืนโยบปปนนักสอยคิดเห็นเจ็บยืนเต้คิดขาดยืนอัดเอาลุยคิดปัจจัยบางคิดช้ำชุกคิดขาดเจ็บไอ้เต้ผูกคิดมีนลุยได้คิดหัวได้ฉันอัดคว้าเลยเมื่อแต่มันกัดเจ็บบ่าปัจจัยสมสนุนปอน่าวิสัยใส่หามเจ็บปัจจัยแต่เจ็บปัจจัยนั้นจอบไอ้เรียสใส่ปัจจัยแทะเราสีแรงเบียร์ในประธานบ่มเตยที่แรงกระบาลเจ้าเตยโกนเราประเดี๋ยวทำไมให้มาโจแหลกขณะเจประเดี๋ยวให้โยวิ่งนั่งอ่านนั่งอัดบานนี่โกนนะมันดึงใส่แต่เจประเดี๋ยวให้ท่าใส่จะเงี้ยจับไปได้กินยัยจังจังยงเหม็นท่าเนี่ยเจประเดี๋ยวใส่จะเงี้ยได้บ่มบ้านเจคลาสเตอร์ปั้นไตกระนั้นแต่เจประเดี๋ยวถ้วยประเดี๋ยวไปอัดบริสัยเบียร์เราสีมันล้าง
chẳng cả nào đây áp lực xây rồi xin lá nó bị bạ na bị bạ dương nâng na việc bạ dương tại đây thì chẳng sản ôm bơ na côn côn này khmui khmui dây ôn ôn này bong bong hay thằng bậc khăn đây một cái tay lên trao cùng chê con hiện tại chê vào đây nó cái thằng đi xây vào đây thẹ năng đã đi xây vào đây thẹ họ ấy xin bán nó về thêm mà biển biên dương nó về tận địa khôn ấy nâng na bà chẳng chọc chê tự bỏ một cái tay lên trao tới công tật khoan việc máy cái thà prop pin đây xây pin đầu cơ nu bà hai đôi niềng sâm lina chứ ngọc bỏ bôn chút vào đây mà mi nó mạch đại á anh đăng khôn anh xếp với anh nam chút nó anh về tận địa cầm rạch ná hay vào đây anh nam mà mi kia xuống cầm rạch ná miền từ bà bạn cực ai họp sấy việc họp tại anh nâng nè à việc họp tại anh nâng hãy định niềng mà ly nâng niềng xám chút niềng đăng thành niềng của bạn của bậc ná niềng đăng ấy bạch mà xua phụ thử ấy chẳng bàn thà nâng nẹ cao xám chút nâng dịp dạ lớn nè đó bê sau xùm nua thà nẹ xám chút nâng với sốc tục đó cầm rạch ná đài bình dây bị nẹ xám chút sốc tục đó cầm rạch ná à sốc ọt miến ở đây có bông là miền tục để sai thì sao ọt lôi miền lôi tê rồi bán đọc chạy mà phê rồi bán mà phê chạy xam à lấy nẹ cao xám chút bông về tình yêu bà rồi bán đọc chạy mà phê rồi bán mà phê chạy xam một là bó kèng bằng ơ lươi rồi ọt bán tê stè cục ở lãnh tầng ơ thử ấy có thơm chánh là rõ ngay nâng bà rõ ngay nâng cái ra nẹ cao xám chút cái bông về tình yêu khăn á tèng phố tèng xấy nâng mà nữ cao xám chút ná bà cùng chú ý kê cầu thay thử ấy cùng lộp còn anh lộp ná nẹ cao xám chút mà nẹ lộp á để sao lốp nó mang về ông miền lôi bằng tần kia nó để sao việc lốp với bạn nó ngay về về tần cho nó kia nó để sao việc lốp nó hay ban việc vừa lọt chung nó mà bà chẳng bàn tha nó chẳng xong chùm biết chun đo lục nẹ thật nhạc cao sang chút ở lời nó sọc tục giang mạch đấy sọc tục ọt giang mạch tế cầm phông tay lùng bạ cầm phông tay về tần đi đời xa rốt lôi ọt ban lôi về mau tích bị chùm này tên tròn chẳng bàn tha chật chút đây chẳng là chất cốt đó mua máy và khăn về bạ chất về đăng kết giang mạch về chất mua máy top của mall chẳng top của mall là pa com bán đây mà giá nó nhẹ cao sang chút chăn đây chơi chẳng nhẹ nào cái đôi miền và pon cao sang chút miền tây cao sang chút công top công to ai quạt khăn mà này ai cái quạt cái tục mà này ai nó bỏ lấy kia về cái polmuk cái polmuk đây sai đây sai sốc smart hai đây bán sốc smart đây sai vì anh nghe nháy chẳng là vì ọt lối á rồi lôi ấp ban, hay việc cướp đâm anh đặt xe đâm anh mình mua máy, hay việc mua máy pa với chai hơi, chẳng chăn hơi nè cả sang chút luôn, khơi nhé, việc chăn hơi, việc khoai khoai pe, hay một ban phải đây ơi lôi mà khai mà mướn đô la lên lên chăn hơi, lên chăn hơi, bạn phải đây ơi lôi không bàn ấy chăn hơi, bàn ấy slow, chẳng là nè cả sang chút là lớn cái bông việt tình yêu, mình tha phong tha sấy gì, việt tình yêu nào à nhẹ nhảy na cô nai côn cái tục phong ấy phong lôi ở ban bán xe khúc cái mà khai ở ban bọc cái chai mà phây à bằng tần nia kia phong bằng tông tin phong chuyện à xong lôi chuyện ok nó phong tần nia lôi ok nó kịp bọc tông tin nó à xây tiết chạy về bị trăm thay phong ấy phong hay bằng phân phá đấy cho mẹ ta xem chú đâu phân phá đấy bẹp chết rồi ấy, chỉ vật nâng khuyên ban ruột bằng to ở việt miền sẽ cái đây sọc sẽ cái đây sập bay sụp hẹp men cồn vị bò là sọc mà hà phải sai ở tế tật tế con này con lồng bạc rụp rương ở đây nữa bà tìm mùi à chuyện lồng bạc hay nữa nghe ta bò bị chốt ta bò vạ hơi ọt lùi hơi rèn xe hơi bò bạc còn đang hay ở việt bò bạc cho xong rồi ta play chất nó ngay việt sập bay tới việt ọt tật việt ọt tật tiên à vào đây rồi rương thay mà cầm ra tiên là anh bung này anh cầm bung tay lồng bạc anh cầm bung tay cao tục hay bị chuyện press farm mấy đang rò rương tiết à lục giấy phe để dìa đang rò rương tiết à chất cuột đấy đang ở liệt miên kê mà rò rương tiết nó còn anh à, chẳng đọc về chẳng tới đôi kia tha giấy tại khi ông ruột bàn đọc về ná ná bà ruột bàn đọc về ná đang đắng tới xuống khuôn anh ta khuyển ná đang thả ruột bàn đọc về ná đang xuống tại mạch chỗ riêng chứ mạch chỗ riêng lục đăng là đang phân tay bởi dương dương ông đăng tê chẳng bàn thả ôi cả tục nàng về tình yên nàng nè cả xăm chút con này con mà chỉ vật nàng chẳng bàn nhóm đặt bọt chẳng miếng mà bọt nó ra mùi chỉ vật đi rọc sọc bàn bàn qua cái đây đồng khán cục bê và lý á bà bàn chuộc snai hai cam tam và đoàn tia ở nhóm về tình nia bê cái á khơi nhỉ chẳng bàn tha ý kết kết tới anh ê nẹ cao xam chút kết kết tới khu hai chung dễ trong sọ tập nè à sọ ấy có sọ tới mình sọ đấy tới có hay tới bong bố nó không đang thương mạch tới bàn tay à vậy để trong nị dây phép ở lục nẹ nâng
cứ chia rương mỗi đại vía sập than là phía ba chỗ bón nó về cặp bông tới chuột chẳng phê là hot chuột mình đăng đá bàn tay bị biến đồng nó sai là không cá cất chẳng bông ô nẹ cao xam chút thì tiết đăng là thương mạch bàn lên bọc bạc thương mạch bàn lên về tình nì chẳng nẹ để cao xam chút bông ôn con không mùi tặng ọc nít xong chùm biếp chung lục nẹ thả chốt cho ta rìa xây ở đó lục nẹ đây cao xam chút nếp bê bạch chỗ bón nâng cứ mình toàn là ô tê cầu tìm mùi à mình là ô chiên kê nó cứ hướng lôi cạn nâng ở lấy nâng cặp bông cao tục lăng nà bông ôn này ọt toàn bàn rít cho bàn ấy là ô kê tê nẹ cao xam chút nâng dây rùm lôi rau ọt bàn stèc cực cả lại bằng chật đạch cho bà tìm bí thảo lôi stèc của stèc cho lâu chật lâu cài về bà hai cùng ôi dọc bằng tục màu bà tiết vì ọt toàn phót ra về chliết vì à nẹ nơi chung vinh khuôn nâng nôm rương nôm hai thơ ấy nâng chư cả ba vùn mục và thêm tiết à tục ọt lôi mùi hay nâng miên à tục xem xem nâng màu chôn màu ao dương nâng khoa khoai à nhẹ nháy ấy tiết chẳng thôi bà chật nà cô này con bà chật nà bà chẳng mà nà mà rương về mình chọp á hả ta à ọt lôi hai à nẹ nơi chung vinh khuôn mình vô chất hai à lấy thẻ khuôn chư tiết chư tiết chư à khuôn anh chư bật chung ấy khuôn anh nó hiên chư tiết tục ở kia chư tới tục anh nhẹ mơ dè à khuôn anh chư hiên bẹp kia tê bắn đây chư con chư mai chư chạy chư tiết chẳng thở chầm nay lối tới tiết lẹ bong đầm bay kê tiết à khuôn anh hiên chư đây ở hiên tới bẹp tê bắn đây chư con chư lẹ bong đầm bay đây lẹ bong đầm bay mai lẹ bong đầm bay con to tới tiết hai à chliet anh cặp bông tay ấp lôi hai à chliet chuột kia hai à chliet nẹt chung vinh khuôn chư ai chliet kinh giấy đam thế đó ngay kia liệp bò tiệt mà tha kinh giấy đam giấy ở việc trừ tới mình khăng hết nè mà tha anh chụp bẹ lôi kia mà mở nó giấy ra mà mở ban tới cô nè với ấp bên giấy mở nó anh chụp bẹ mở giấy đom liên nó chụp bẹ kia chở nó mà liên ô thôi là cùm hai chung cả sang chu chứ ta cùm hai chung rồi cả sang chu nó chụp bẹ kia lăng mà liên mà la cả bất cùm hai chung chụp bẹ kia tao bọc mở ủ tao hòn trắng lên nè bà chẳng mang tham viết tình yêu mỏng à say say khăn cái khăn kia vậy đau khó á bình vậy đau vậy rồi thử tới chẳng mang phát đam á tao nè đang vậy đau cái thằng lái vậy rồi tới cùng vậy luôn ha tình vậy tới là nó khi tay chế chân bên hai phao to qua một cái ông ma ra kia chụp vẽ ra mà mơ này dương từng vậy than nọ chụp vẽ ra mà mơ này chẳng lưu đâu cái kia tay xuống nhưng thà bà ấy chụp vẽ kia mấy mọi anh vậy nào phần tay bà kia chụp vẽ mà mơ tình vậy đau cái thà bọc mơ chọp với cầu nói kỳ từ vay bán á hay đấy phụ dương dây mình tiền tốt dương đi dây mình bật chẳng ban nhom mau chuẩn bị chun lục nẹt thà rương rìa sấy việc sống khăn á tại rìa sấy láng khơi ấy cái chốt chơi đã lôi của miên sấy của miên miên everything crop vàng còn tái đòn pê đái à rìa sấy cho nó bị cho crop crop vàng tặng ót ót miên sấy đại ban sạ sàn thì hãy bong bốn xu khi nhom tiền thà lục hùm hai chung lục hùm hai chùm ngày nào tới ban nhóm nó về phật tục phật phái rìa xây nó về lo ca na ban phật bảo pì bảy trăm năm nó về thẹn là hốt nè các trăm chút thẹn rìa xây bảy trăm năm ấy nó mệt tụt thẹn lấy nè côn trái nó nhom prà phải hói nè còn nào thẹn pom pom cái mưa ở khơi của bạn là mình ấy đang pì trăm năm mà bà hãy đọc pè của bạn cái mưa khơi đời của ngay nó về tụt của bạn mà trăm pì trăm đang tiệt chẳng buồn trăm năm ấy mệt đấy pì pon mà phây muối pi pon pay pi à nâng ai lẹ cả ban cho đó pi pon pay bay pi pon pay buôn nâng chết ai và bà ai cả tục ai chẳng ai chấm nứt chẳng on nâng hái nâng ạ đại dương cái vùng này chú ở phải xua pena ban phớt và tam trường lấy sang chút nơi về lái á câu nè nơi du ta tiếp nè bà trom ban bảo pena trom ban bảo pena nông tây hay còn là trom ban thời thơ mấy trom ban cái ao dương liêng sôi chanh cháu dương liên sôi chân nhà bọn bố nó hơi nhóm giấy này mình đọc xong khăn để lời cho nam chút đấy để thử liên sôi chân cho nam tiền ơ cho nam tiền đọc bí hoặc mới tới chút sơ khá thoa rôm sang bí mẹ vô đọc ca cho con ai ta nẹ lũng ba ai ta nẹ về tình yêu ai ta nẹ ọt miên lôi ai ta nẹ rèn xe ai ta nẹ miên rương ở nhà nhai tới liên sôi chân nhờ bà liên sôi chân nhờ phốt tầng ơ và đằng ngày đi nhầm lượng để cho nam chút đấy phố cho nam chút để cái bông người ca tốc còn để cho nam xên đáy đâu mẹ chút cái đôi ai ta ơi từ cặp bông tại cao tốc ở cặp bông tại Vietnam nè anh điên sâu trên tới côn lên ấy ai chụp chơi màu với nhau lọ màu với nhau.
hay bà sân chỉ chưa khi này anh liêng sơi chỉ mùi khi tới này anh cạn có bàn tay bà mình chưa khi tới này anh chăm ốt mơ tẩy thật ta tư mốc viên nâng trai viên rương ấy cả lá giang mạch tiền bà này anh chưa khi nhóm thơ tam khi tới liêng sơi tam khi tới này anh cạn có hay bà này anh chưa khi tới bạch liêng sơi tới này anh chăm mơ mơ khèm phân của bà hai nọ khèm bấy chăm mơ mơ vì phốt ốc chăm tập phốt nông khèm bốn phốt ốc ở phốt tê cô nà bạch nam pi pon pay bốn châu sam pi pon pay bẹm đằng giang bạch phong chẳng ban thả nè bờ nẹt na chưa liêng soi hay ột mưa liêng soi hay hình ọt hình hay bờ nẹt ọt chưa đấy mạch mà liêng soi liêng ấy tì anh chưa khủ hai chung đấy trẻ tha nè anh chưa liêng soi liêng anh chưa tiết tiết khẳng giang du khai khỏi lại ngày ở trăm mưa tới lại men ọt nè lại men ọt đời sai dư ngõ ngay nó về miền hướng ạ với chuẩn miền đây không khôn chớm ban về trẻ cao tục nu chẳng á bà tam tại cầm chặt hướng ảo với chấm yên chân năng việc cầm chặt cao tê chẳng ban ao liêng sâu chân chẳng nẹt chẳng lai chẳng buông lại cầm buông là lồng bạc cầm buông tại cao tục cầm buông tại chuông sát than đập hiện đại khiom dễ nhưng bèn cao sang chuột cả đau chẳng dương liêng sâu chân tới cõi bị dương liêng sâu hay ô tô mà tích về là o về chục chơi mau với nhảy vận tải bờ mình liêng tê năng có tam năng tới khiom người miền sơn ấy mà bọc không với nẹt liêng tê đời xa khơi kết đòn mọt chuột màu nã ấy tại thẹt chuột đang ở trên rồi ấy đang sạp ấy chẳng nhóm nó có việc miễn ẩn thị bồn ấy đầm bay từ phép kê đai phần tay bởi dương đăng hai dương mình phép kê vì miễn vị bà đệ xa rây phê để kê sạp phần tay bởi dương bàn phép kê hai và tu bay kê mình chưa dương kê sạp bởi dương mình miễn vị bà đệ xa rây đây chẳng ưu thế ho thà tập năng vị trời chẳng mà nữ rất việc phóng đá từ tập trời nó ngay tập đá đang là lông sạp vậy chẳng dương đăng tập trời ấy dương ọt miễn sẵn khâm thà kê mà chưa dương tê con tay dương thử bẹp kê thở ôn ấy ôn anh công tay tật nâng chữ na côn ôn anh công tay na ôn tật nâng chữ na con tay bây dương bẹp kê hai kê này tật tay kê lúng à nâng dương ọt miên việc bà đệ xa rầy tì con tay bà sân chia tật nâng chữ hai dương ọt man bẹp kê sẽ là kê cho tới kê lúng bắt bong chỉ vật sạp tới à nâng dương đi kịp tới thôi anh đôi mình xòm xó tật chữ hai hạt ấy ban anh mình bẹp kia chân dương của bà chất dương miên việc bà đệ xa rầy ấy men nè con tay bờ sân chia dương ban thẹp hai kia nơi tay mình snap kia lúng à nâng dương ở bên bị bệ xa rầy tỉ chân chia sẽ đánh đôi đôi hướng liên sâu chứ dương đăng thà nẹt đây lồng ba nẹt đây chuộng nơi hướng mình lõ tàng lai nâng á về để liên sâu hai vì sầm mèo màu hai vì lõ ban màu với nhau con tay giang mạch con tay dương đăng hai dương ở thẹp chân kia nơi tay lồng ba kia nơi tay về tận nia chẳng dương miên vị bà đệ xa rồi anh hát ấy bằng đăng thà quán ở kê liên xoay hay kê hê nhảy bằng phép kê con tay bởi dương phép kê hay kê bằng thơ tám kê nơi tay lũng ba à nâng vị ọt miên khâu sử mẹp dương ấy chẳng tua đi tí phía đẹp cách nhóm nhóm phép hay nhóm phép ấy phép thà nẹ na lũng ba nẹ na cá tốc nẹ na rèn xe nẹ na về tình yên nẹ anh liên xoay chanh tay nẹ anh o hướng à với chữ miên nơi không luôn nẹ anh miên mà phê chân em bà chẳng bàn phép nâng con tay phép hay kê thơ tám dương sợ bài chất của dương chui xong cổ kê con tay bơ kê ở thơ tám à nâng hướng bó kê ở miền vị bà đệ xa rây tế để đụng sử vô là anh phép ấy anh đáp với ngọt là tớ việc mai cái thái chân á bóng phố nà ba sông tôi anh dễ ạ sử dụng bóng ai cô nó giật sọp giật khăn ngay tớ lục rùm hai chôm sẽ dễ ạ cọ mê nông rụ đi ạ cọ anh dễ ạ cọ tiết á thương mách vấy bà rụ đi ạ cọ anh dễ lỡ kê anh thà đấy dụ đi ạ cọ anh dễ ạ cọ tới đó việc ban tầng tây ban tén trơ việc mai cái thái chân năng nà khổ nâng nà cô nà bà chân sọc khế của ta lục nhóm chưa lục cũ nát buộc nhóm mà đưa ca trang chút lỡ cũ dễ mất tự tầng o bà à nâng với si song lơ con thua ca viên đi chay mới còn thua ca viên đi chay mới bà con sắp tới thở à nâng nhóm thở bà con sắp tới mình thở à nâng với không mình tập nâng chậm lại cho lại tập nâng nát con nát bà chẳng sông con đây là cổng phong tam ban tu sanh nâng phơ tam năng tư bà chuộc tục chuộc phay của bạn à, tục ấy dương liêng sôi tranh tư bà thấy nhé nẹt mưa lắm phèm phải mua rồi nẹt miên ta sọc chết ta mới tới việc sai tha lời cũ sang ha sang ấy sang ha sang ấy nè á cà pi mà phay năm muốn là nâng sang ha men cà pi mà phay năm muốn nhóm phò sát cái đấy nè ú nẹt nam mình sai đặt nhóm nâng phò sát con ta à lấy nâng nè trả hơi sang ha nó nát còn là sao tới pli đang rộp rồi pli nè bà con sơ kia mà mua tha lời cũ công pay công prui gừng chắc nâng chạm tay mưa lúa cũ chắc chuối chừng nâng nhom nom tay chặt tay say bò
ឲ្យក្មេងជាងវ័យខ្ញុំថាអត់ទេកូនណាអញលោកឪទៅថៃកូនណាឃើញពួកប្រុសប្រុសស្រុកថៃធ្វើខ្លួនយូរទៅដូចមិនមិនទេអញអើយមិនដំណងសោះកូនទៅទេឲ្យវាវិវត្តទៅតាមវ័យទៅចាស់ទៅយើងធ្វើចូលវត្តធ្វើអាចារ្យធ្វើអីចឹងទៅណាកូនណាអាចារ្យក្មេងវាមិនសូវល្អចឹងយើងធ្វើអាចារ្យចិនអាចារ្យចាស់ទៅបាទចឹងអ่ะចឹងអវ័យអវ័យនិយាយប្រាប់អស់ហើយធ្វើតាមក៏ធ្វើទៅមិនធ្វើទេក៏ហិតទៅអត់មានវិបដិសារីអីជាមួយទៀតទេប៉ុន្តែបើសិនជាមិនបានប្រាប់អានឹងសំដេចភ័យទេលោកគ្រូម៉ាជុំសំសោះវិញដឹងថាគ្នាទៅពិបាកហើយមិនប្រាប់គ្នាចឹងប៉ុន្តែបើសិនជាប្រាប់ហើយគេមិនធ្វើតាមនឹងរឿងរបស់គេយើងកុំទៅគិតប្រាប់ហើយណាចឹងបានពាក្យខ្មែរគេថាព្រះប្រោះតែសត្វណាមាននិស្ស័យហើយបើសត្វណាអត់ឧបនិស្ស័យក៏មិនប្រោះដែរសូមបីតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមុននឹងព្រះអង្គទៅប្រោះអ្នកណាមួយឲ្យបានសម្រេចនៅធម៌ជាន់ខ្ពស់ព្រះអង្គត្រូវប្រមើលមើលឧបនិស្ស័យចឹងបានពុទ្ធកិច្ច5យ៉ាងរបស់ព្រះពុទ្ធនឹងមានស្អីខ្លះក្នុងនាមអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាគ្មានដឹងទេក្នុងអ្នកខ្លះនោះប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងខ្ញុំប្រាប់បាទព្រោះមនុស្សយើងគេថាចេះ10មិនស្មើប្រសពមួយគ្មានណាចេះទាំងអស់ទេតែមីជើង4គួងមានផ្្លាត់អ្នកប្រាជ្ញចេះស្ទាត់គង់មានផ្លិចចា៎ចឹងពុទ្ធកិច្ចទាំង5យ៉ាងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក្នុងនាមយើងកាន់ពុទ្ធសាសនាទី1រៀបភ្លឺព្រះអង្គប្រមាលមើលឧបនិស្ស័យរបស់សត្វលោកលោកប្រមាលមើលថាសត្វណាដែលលោកត្រូវទៅប្រោះទៅបដៅប្រោះមិនថាបដៅទៅនិយាយបដៅឲ្យវាយល់បានចឹងបើសត្វណាមានឧបនិស្ស័យលោកទៅឯឧមាថាកូនសូហ្វីយ៉ាផ្លាស់ហ្នឹងគាត់មានឧបនិស្ស័យចឹងព្រះអង្គលោកទៅប្រោះហើយហើយបើសិនជាកូនកនឹងអត់ឧបនិស្ស័យព្រះអង្គមិនខ្ចីទៅប្រោះអញ្ចឹងព្រលឹមឡើងព្រះអង្គប្រមាលមើលឧបនិស្ស័យណោព្រលឹមឡើងលោកប្រមាលមើលឧបនិស្ស័យហើយតើសត្វណាត្រូវមានឧបនិស្ស័យជាមួយព្រះអង្គទី1ពុទ្ធកិច្ចទី1ពុទ្ធកិច្ចទី2ព្រលឹមឡើងព្រះអង្គដើរបិណ្ឌបាតនិមន្តដើរបិណ្ឌបាតទទួលចង្ហាន់ពីពុទ្ធបរិស័ទហេតុអីបានព្រះអង្គទៅបិណ្ឌបាតដើម្បីទៅឲ្យបុណ្យដើម្បីឲ្យបុណ្យដល់ពុទ្ធបរិស័ទហើយបើយើងអត់ទៅព្រះអង្គអត់បិណ្ឌបាតបានអីធ្វើបុណ្យអញ្ចឹងព្រះអង្គទៅបិណ្ឌបាតហ្នឹងព្រះអង្គឲ្យបុណ្យយើងឯណាអញ្ចឹងបានឃើញព្រះសង្ឃដើរនិមន្តបិណ្ឌបាតតាមផ្លូវហ្នឹងព្រះអង្គយកបុណ្យទៅឲ្យហីបុណ្យមកដល់ចដើហីបុណ្យគេថាបុណ្យដេកបុណ្យដើរបុណ្យកាន់ចដើបុណ្យច្រើនណាអញ្ចឹងព្រះអង្គប្រសង់លោកនិមន្តបិណ្ឌបាតហ្នឹងដាក់បាតលោកទៅអាហ្នឹងបុណ្យមួយហើយបុណ្យធំទៀតនោះបាទអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងព្រះអង្គព្រលឹមឡើងប្រមាលមើលឧបនិស្ស័យសត្វសត្វណាមានឧបនិស្ស័យដែលព្រះអង្គទៅព្រោះអញ្ចឹងព្រះអង្គប្រមាលមើលទៅស្រាប់តែឃើញគ្រូមហាជុំឧទាហរណ៍អញ្ចឹងព្រះអង្គមុនមកផ្ទះគ្រូមហាជុំគ្រូមហាជុំដាក់បាតទៅបានបុណ្យបានកុសលអញ្ចឹងទៅខ្វះអីដូចនាងមាលិកានាងក្រនាងលំបាក់នាងវេទនានាងអត់មានអីបច្ចេកពុទ្ធលោកយាងមកនាងកាច់ផ្កាដងទៅដាក់គ្រាន់តែដាក់ភ្លៀមកូនហើយបុណ្យឲ្យផលភ្លៀមដាក់បាតលោកឲ្យអកខកខប់នឹងរត់ចេញមកវិញអញបានដាក់បាតលោកឲ្យតែកអាខ្សែកូននឹងបោកក្បាលទៅដាច់ខ្យល់ស្លាប់ទៅភ្លៀមមកពេជ្រនឹងបដិសន្ធិបានធ្វើប្រហែសីស្ដាច់ធួតត្រាសីមនកោឋានសួគ៌អញ្ចឹងឲ្យបានបុណ្យឲ្យផលភ្លៀមភ្លៀមអញ្ចឹងណាកូនចៅណាបាទអញ្ចឹងព្រលឹមឡើងព្រះអង្គប្រមាលមើលឧបនិស្ស័យសត្វលោកប្រមាលមើលឲ្យព្រលឹមឡើងលោកនិមន្តបិណ្ឌបាតទៅបិណ្ឌបាតឲ្យលោកសោយទៅសោយឲ្យថ្ងៃត្រង់លោកទេសនាបណ្ដៅពុទ្ធបរិស័ទមកពីលិចមកពីកើតទៅពុទ្ធកិច្ចទី3បណ្ដៅឯលោកថ្ងៃអាសៀលហ្នឹងឆាន់ហើយសោយហើយថ្ងៃអាសៀលលោកទេសនាបណ្ដៅសត្វលោកល្ងាចឡើងស្មានហ្នឹងលោកឲ្យអវាទភិក្ខុសង្ឃដែលនៅវត្តមួយលោកហៅមកអឺភិក្ខុសង្ឃទាំងអស់មកព្រះអង្គបណ្ដៅអ្នកឯងត្រូវធ្វើអ៊ីចេះត្រូវធ្វើអ៊ីចេះអ្នកណាមានរឿងអីត្រូវមកទូលថ្វាយព្រះអង្គឲ្យព្រះអង្គជួយដោះស្រាយឲ្យអញ្ចឹងបានវាមានរឿងសវណ្ណសាមវាមានរឿងស្អីសពគ្រប់នឹងដែលព្រះអង្គលោកទេសនាបដៅទៅព្រះអានន្ទលោកចាំលោកយកមកកត់ត្រាទុកប្រាប់គេទៅជាសេជាបត្រៃ3ដកយើងបានអានយើងបានស្ដាប់អញ្ចឹងពុទ្ធកិច្ចទីម៉ានឯមិញទី1ប្រមាលមើលបនិស័យសត្វលោកទី2បំបាត់ព្រោះសត្វទី3ទេសនាបដៅពុទ្ធបរិស័ទទូទៅទី4ពេលយប់អញ្ចឹងឲ្យអវាទដល់ពួកភិក្ខុសង្ឃទី5ពេលយប់បោះប្រស្នាមួយទេវតាទេវតាគេអ្នកថ្លៃធ្នូគេអ្នកមានបុណ្យខ្ពស់គេមិនមកជួបជពាក់ជាមួយយើងសត្វលោកទេសត្វលោកយើងស្អុយណាស់ក្រាស់ក្រែលទៅដោយកាមកិលេសអញ្ចឹងសត្វលោកនឹងមិនអាចស្មើមួយទេវតាទេអញ្ចឹងទេវតាគេអត់ឲ្យមកចូលស្ដាប់មួយយើងបានទេព្រោះបុណ្យគេវាធំ
chẳng tới tê và đá cái màu giúp ô màu pin đọc giúp màu muối anh chẳng tới bọn lúc tisna bỏ học vạt thì môi tê và đá xong bay tê và đá còn ngon lên nó họ bị than xuống nó chọc mà xua bọn ấy hay cái họ nó kê mềm côi tê cái chèo năng hái cái snap đọc với cái chóc cái họ tự prui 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 chẳng tới mình đi lột kiến khơi sát nó bánh tật ọp channel ấy đúng mình sát tê na con nó nhầm dây toán nó khlân nó mình nị tê mình có ốp được khlân prea khlân tê và đá tê chẳng bàn thà phóng nên bút tật cách phép giang chẳng dây bay cho nên xong cầm mà tôi nó giật nhầm dây khâu thơ bà can ấy tớ mến tê nó bà công bà can bù mến mến thò mê cha mến bà hụ sô tê có thể thật đăng do mòn dây phép thà phóng lúc nên bút tật cách phép giang nó gọi bì phóng bàn trả đăng nơi bà chôn mập hình buôn prea và xa nó ngồi hốt đó phóng bài sắp prea và xa bà rệ nị biên nó phóng lúc thôi tà ca nghe bàn năng tê thôi là hốt ọt đài chè nơi này tê bóng bồn ơi bút tật cách tiền phàm giang bó ông prea xa mà xa mốt ná chẳng bóng ôn em đắng lấy đăng mùi tiết đây này cụ mà hai chung dây chẳng này hay bỏ nẹ nàng lúc cụ mà hai chung chút đấy anh mà sắp đi xây ấy từng dây hướng phía hướng ấy nà nó ở tê vì chạy lệ tới cô nó cũng khăn ấy khăn ngồi với miền bàn phòng bị giao cho màu vinh đây bà khăn khóc khăn khát ta khăn kê nó chứ chạp luôn ấy nhưng nè chẳng cũng khăn ấy nè nhưng mà nhà em tích tư bà đừng giống như mà nhâm lốt nhâm đại khoa lắm bà nhưng đại khoa tê nè na kì thả ấy thả tê na dây anh dây tê na ấy ấy tê khoa đi xong khăn ở cái con trai trong bàn sắp bàn mượt trong lại tu tia chẳng ta lấy sọc màu vinh nhạc ca chạm chút ná chút con dây chơi con dây khá con dây thọc con dây bầm toàn liên sơ trên tê liên sơ trên tê na con á còn anh hên còn anh cả cô còn anh miên liếp miên chì vinh hai con ở đây tê bê đông ai ca sẽ khóc tiết bê đông ai ca lên con vọt ô sẽ ai có xa ca món cái ai sẽ bình tua ai hay có đã xa bằng ai ca nó cầm sắp ăn lấy thao lô ly qua mẹ dù chật